ada ngikutnya aja ya. Iya. Oh sebel, dateng aja nih modelnya kayak suster Ana gini. Mendingan tinggal sekandang sama biawak daripada sama suster Ana. Masa kita disuruh-suruh, emang kita budak belian? Yang ada kudunya kita yang nurut. Tangan sono. Satu Cepet. Oh iya, cemprengan dia. Bang Jali. Acting gua mantep juga ya. Kita kira seru. Jepang udah kagak ada, muncul lagi yang modelnya kayak Mbak Ana. Tuh, suster Ana, dasar kucing bulu. Muka Mami cebong. Lah. Kami muka lu kayak takotan. Bersihin kompor emang bener. Kalau begini caranya, mendingan naik tak ikutnya aja deh. Lagi sih. Wah, seneng enggak aja. Sebal jadinya. Kita suruh kerja, malah dia tidur-tiduran di kamar ayah. Mumpung dia lagi molor, kita kabur aja yuk. Oh iya, kita main ke lapangan. Ntar kita pulangnya pastinya ame babe udah. Yes, come on. Come on, baby. Liliput. Pada mau kemana lu? Hah? Nah, mau kabur lu ya? Hah? Mau minggat lu ya? Pekerjaan lu udah pada beres belum? Udah. Sekarang kita boleh main kan? Iya kan? Main? Nih. Kamu ekstremis harus nengtep di rumah. Sekarang ya, gue bilangin, lu pada siapin lu buku-buku buat besok. Buku-buku sekolahan. Itu kan emang gak banyak waktu kita 24 jam sehari. Bergeledek di anak-anak. Waduh. Gue bilangin lu pada jangan suka pada nunda pada pekerjaan dah ya. Waduh, gue jadi ribet dan stres gue ngatur lu. Jangan suka nunda pekerjaan. So, yang bisa dikerjain, kerjain sekarang. Oh, Puput lapar. Puput mau makan? Lapar makan. Udah, makan. Mending makan ketimbang kerja. Yeah. Oke. Lu tunggu, gue kudu siapin makanan lu. Ya? Ya, gue jadi ke kamar dah tuh. Payah dah. Kalau begini caranya, mendingan kita tadi ngikutnya aja ya. Iya. Oh, sebel. Dateng aja nih modelnya kayak suster Ana gini. Mendingan tinggal sekandang sama biawak daripada sama suster Ana. Masa kita disuruh-suruh, emang kita budak belian? Yang ada kudunya kita yang nurut. Gue ngikutin kemauan dia. Ayo kita berontak. Berontak, yes. Sebagai anak tua, abang kudu ngelawan suster Ana. Iya deh, tapi ntar lu juga bantuin ya. Ntar kalau abang udah maju, lu ciut lagi. Iya. Oke, kita janji ngelawan kezaliman bersama-sama. Yeah. Ayo anak-anak, kita pada makan. Kenapa lu pasang muka ditekuk 16 begini? Iya, Pak. Oh, gue tahu. Lu pada punya rencana jelek lagi ya? Hah? Kenapa? Kita apa? Kita apa, Umi? Puput? Umi sih kagak tahu. Pesan anak dewasa, ayah anak ciput-ciput, Puput gak ikut-ikut. Puput kan masih kecil. Wah, mami ini. Mau rencana. Mau ngerjain suster Ana ya? Hah? Ada apa, Udin? Kita apa? Kita apa? Apa sih? Udah makan. Nih, ya. Duduk. Bos itu jangan dua-dua. Itu. Nih ya. Nih Ari, empuk aneh kagak masak. Ih. Jadi lu pada makan nasi bungkus. Noh, nasi bungkus. Tuh. Udah si mending. Nih. Lu kan tadi pagi pada nyarap kagak pada nyuci sendok. Sekarang lu makan nih pakai sendok semen. Nih. Oh, makan. Biar tahu rasa. Kotor tuh buat semen. Emangnya kita itu bangunan deh suruh makan pakai sendok semen. Ya ini akibat orang pada males. Makan kagak pada cuciin perabotannya. Sekarang baru rasa lu. Ya, mestinya jangan pakai garpu kecil begini, Po. Mendingan nasinya atu-atu aja dimakan. Terakhir baru cabai rawitnya. Oh, lu mau begitu boleh juga. Boleh, boleh silakan. Ya, makan. Pada geledek. Lu ngomong yang bener aja lu. Lu kata gue mata duitan. Gue gini-gini demen duit. Tapi jangan sembarangan. Ini gue begini nih supaya lu pada sadar. Pada pintar. Udah makan. Bacot lu. Lu sendiri yang bacot, jangan kita. Waduh. Ulang lagi, Pak. Iya kan, silakan dulu. Enak sekali. Tapi lebih enak kita kagak usah dijagainnya. Kita bisa kok jaga diri kita sendiri. Kita kagak bakalan nakal lagi deh. Kita bisa jaga diri sendiri. Kagak pakai si itu tuh, si siapa tuh yang ngomong cempreng ikutin aja. Pada emaknya pada Tapi lu bener lu ya. Jangan janji-janji doang lu. Tapi kalau lu bohong lagi nih, gua suruh panggilin suster Ana lagi buat ngurus. Bos, ada yang mah siap dah 24 jam. Tuh. Istilah kata nih 24 hour I'm ready. Nah. Kita resep dah ngejagain anak-anak abang pada baik-baik, bener. Iya, seneng buat Puput ya, nggak boleh tuh ngerjain orang tua, ntar kualat lu, dosa lu. Por ya, Susan ngerjain tuh malahan disuruh sama bu guru. Ngerjain apa? PR. PR. Kalau PR sih emang harus dikerjain. Iya. Tapi PR Susan perasaan yang sebulan lalu sampai sekarang belum dikerjain. Kenapa itu? Habis gurunya pindah. Oh, gurunya pindah. PR-nya belum dicocokin ya? Iya, tapi aku buru pindah. Kandi, Apa? Lu kan juga belum ngerjain PR. Belum. Udah sekolah belum? Belum. Ye, belum sekolah, belum dapat PR. Kandi, Apa? Ketawa. Apa sih? Ketawanya cuman H gitu aja. Emang dia sakit gigi? Sakit gigi ya? Ah, enggak? Enggak. Kandi, Apa? Besok belajar di rumah ya? Ya. Belajar apaan, San? Belajar apaan? Belajar ngerjain mamamu. Tuh kan, baru aja Karya bilang nggak boleh ngerjain orang tua, dosa. Oh, kalau ngerjain anak-anak boleh? Sama aja, ngerjain boneka yang boleh. Ah, gitu ya, Mbak. Ya, iya, ya, enggak. Udah deh ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Res, Iya. udah rampung. Anak-anak udah kagak bangun, udah dipislin, disiplin. Iya. Udah pokoknya dah nurut dah ya. Iya. Sekarang kita mau pamit. Nah, Lagi mulai udah atuh minggu nih baju kagak ganti-ganti. Ya, Iya. pulang ya. Iya deh. Makasih ya. Lu udah bantuin gue ya. Iya. Makasih ya. Amplopnya. Hah? Amplop. Ya, ntar gue Gue kirimin pakai jet. Oh iya dah. Si Ana bisa.